Herkese yeniden merhabalar. Snacie Sağlıklı Atıştırmalıklar için bir kutu söylemiştim. Ben sanırım 2 haftada bir sipariş yöntemini seçtim. Bu aç kaldığımız dönemlerde ara öğünler için sağlıklı atıştırmalık olması niyetine kutuyu açıyoruz. Ben hepsini daha önce yırttım. Size nasıl olduğunu göstermek için ufaklarından birer tane denedim. Bu orange cips. Şu şekilde bildiğiniz portakal tadı, kurutulmuşu. Bu da banana cips. Şöyle açıyoruz. Gösteriyorum. Ay düştü. Bunlar da bu şekilde bildiğiniz muz tadı. Bu da elma cipsi. Elmadan hiçbir farkı yok tadına. Kivi roll. Şöyle biraz yani pestil mi diyorlar? Pestil şeklinde sarılmış. Böyle bir şey. Ve en son Valeria cips. Bu da böyle kraker gibi. Üzerinde çekirdekler var. Bilmiyorum çekirdek olması ne kadar kalori açısından iyi ama lezzeti inanılmaz güzel. Kutumuz da böyleydi. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.